akuluakulu kwatiyeka omba kasungu mafumu akwenda m'makomo kulemba mayina akunama kuti atumidwa ndi bungwe la Malawi Electoral Commission. Muthenga wawo akunena kuti votani Chakwera tikupatsa ndalama. Kukasungu amakonda ulimi, boma lakweza fertilizer. Iniyo mafumu takonda ndi ku State House, mukanakhala nzeru mukanamuza Chakwera atsitse fertilizer. Ndiye kuti thumba la fertilizer lija 4,000 nkanthu pamenepo pali bwino twani, pali bwino wani. Ndiye mawu omaliza kupita kwa Chakwera kunena zako Robert Mugabe amakakamira anaononga dziko ndi kubwesa mphawi. Jairus Chakwera waononga mabizinesi, anthu akulira mtawuni, fertilizer wadula, fodya akugula molira, boma likuyendera katapira, akupanga system ya Mugabe kukulinda ndalama nkumagawira anthu kuti adzamvotere. Mapeto ake katundu akwera mitengo. Akuluakulu kunena mona mtima Amalawi atopa ndi Congress. Munthu wanzeru sangadzuke mmawa pa 16 September kukavotera Chakwera. Wapanga chani muzaka 5? Timafunsa inu anyamata boma ndi lomweli, Amalawi akavotere Chakwera ifwa chani? Akulephera kutsitsa katundu anapha Saulos Chilima, anthu akukulukutika ndi umphawi. Anyamata azikwati, why should we give him another chance? Akuluakulu zaka 5 imene zachulukira ndiye tisankhenso president omwe mutu ngati ameneyo. Kodi ndikufunsira abale yanga Lenala ukozompatsa basi muli anthu ayendesa Lenala chatikwetsa ndi ena kuti iye ayikoma tingwayesa tione mene ayendetsere basi. Amayinda abambo, leadership requires experience. Mtsogolera aine okhala wodeka. President Professor Azabina Mutarika waonetsa kuti ndi mtsogolera wodeka kwambiri. Taona pa MBC George Kasakula wagundika kuteteza boma. Akudziwa kuti akangoluza Maula prison. Mkulu ameneyu anagula Prado ya boma 1 million kwacha. Prado yodula ngati imeneyi ndalama zoposa 8 million. Iye ndikugula Prado 1 million kwacha. Ndiye akudziwa kuti kungoluza Chakwera Maula prison. Mkazi wake wamera mizu kwa MBC anachosesa ntchito zilani khonje, akukhomerera film industry ku Malawi, anapanga katero ndi MBC, amatenga magalimoto aboma kukajambulira za person. Zimayi ameneyu samagwira ntchito ku MBC, katundu wa boma akumukhuza bwanji. Analuza utsogoleri wa Film Association kwa munthu oti samapanga mafilimu kuipa mtima. Chomvetsa chisoni kwambiri mamuna wake George Kasakula akulimba ndi PM, komatu mkazi wake akudyana ndi driver Rastaman. Komanso mukaona Kasakula amakonda kudya lilime akamankhula, anzake akumudyera mkazi, iye bize kutafuna lilime. Anakwatira mkazi wa gulu galu wachisika, koma bize kulimbana ndi PM. Akuluakulu, history is the best teacher. Ndiye kuti thumba la fertilizer 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 nkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Eya namumva wina akuti koma pamepo ati